Jura Fassinist oli jutu jälle. Ja siis nagu eelmises videos tead, mul oli väga lühike video, 2 minutit. Ja muusika oli hea. Kui te tahate veel videoid, kus ma teksin. Kui te tahate siukest videot näha, mis on terve video muusikaga. Ja siis kirjutage muusika nimi ja siis ma teen ka selle kindlasti niimoodi. Ja siis ja te võiksite kirjutada, millest võiks teha telefonis. Nüüd ma hakkame praegu komme jagama. Nüüd ma proovin ka seda trikki, mis tema tegi. Oi, ma tegin ka peaaegu ära. Ma tegin esimese korra, kui ma olen siis võtta. No jah. Ma ei tea, mida panna korra, kus on ära. Proovime nüüd. Ma ei tea. No, mitte. Ma tegin ära. Lol. Ma tegin ära, mis Romet tegi mingi 5 aastat. Oi. Nüüd kommid tulevad, oi lõhna nii. Oh my god, see oli ka praegu see. Et ma panen musa otsa. Nimeks on Coco Jumbo. Coco Jumbo. Et olen kohe tagasi, kus on musa lõpet. Bye bye. Tagasi. Tõeminen. Ma tegin nagu trikke hiljama. Ja kui see muusika teile meeldis, siis võite kirjutada kommentaaridesse. Ma võiksin veel teha selleks muusikaga videosi. Ja nagu ma ütlesin juba enne muusika nime, Poka Chambo. Jätte. Ma siis järgi saan mängu juurde. Ja ma siis... Ma olen tagasi. Ma lähen vaatan, kas ma tuli mingi skillpoint. Nii tuldi. Okei, nüüd taas muusika ja... Fucking jump!